everybody. I greet you all, the children of God. Then I greet the children of the world. You know, when we say the children of the world, that is the people that don't want to come to Christ. That is the meaning of the children of the world. Then another word, we use them as the children of Jezebel and Pharaoh. Then we are the children of God, the children of Almighty God. I bring the good news for you people. When God say repent, you think that it's a joke. It's not a joke. It's very easy. I have many, many words in my head to say to the children of the world. Brothers and sisters, I just want to share this news to you people. I just want to share it. It doesn't matter my name. I'm a born again. That is my name. A born again. Mother born again. That is my name. Mother born again. Brothers and sisters, I just want to give you people some verse, which is Ezekiel. Ezekiel, you start it from Ezekiel 15. Go and read Ezekiel 15. You understand? Ezekiel 15, you start it, then you end it continuously. From 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Then you can stop. When you read Ezekiel 15, you will see the word of God. I'm bringing the verse for you people so that you can go and learn and read your Bible and think about God. That's what I'm bringing to the whole world now. That what God sent me yesterday to be bringing to you people. So as you attach, as I did so times, many times in my video or in my YouTube channel, so I need to put it every verse, so that if you don't know how to read book, you need to find somebody that will read the book for you. You understand? I didn't pray before. Now I'm getting to prayer. Let's get into prayer. Because the word of God said, before you start the word of God, you need to have a short break. Okay, let's get into the prayer. Thank you, Jesus, for today. Thank you for the dream you gave to me yesterday. Thank you for the dream you give to my children. I thank you, Father, the Almighty God. I give you glory, I give you honor for it. I thank you, Father, for the mercy you have on me and my children, for the mercy you have on me and my home. Father, thank you. Father, may you have mercy on every soul that you created to this world. Father, have mercy on them as you have mercy on me. Father, thank you. Thank you, Jesus. In Jesus' name I pray. You see, I give you Ezekiel 15 for you to read. Why I come again to speak this word of God? I have a two channel that I'm operating. This one is the last one. That is, if I want to speak something to person or God send me just to speak to this person, immediately I can fast to use this one to speak to that person. The other one is the same, but I must say the word of God very, very well in the other side, which is not this side. So if you want to know the other side, you can even go there. The other side, you can go there. My channel, the other side, is Family House Fellowship. When you write Family House Fellowship, you will see everything, every good news of God, so that you can apply in your brain, you can apply in your heart, so that can change you, can make you be clean. So the brothers and sisters, the children of the world, let me start from the children of the world before I start from pastors, or I just want to start from the pastor. Pastors, wey dey call you people pastors. When God say pastor, or you people say pastor, I don't know. It's you people that say pastor. If you say you are a pastor, you need to go and read Ezekiel. Ezekiel 15, start from 15. Where it end, that is the topic of pastor. You can read it and continuously. Then you will see everything God writes in Ezekiel. Very, very, very terrible things. Very, very terrible things that change hearts, that make people straight themselves. You see, many pastors, they don't want to read some verse in the Bible. They are taking people to hellfire. They are sending people to hellfire every day. wey the God say he don't want his children to go hellfire. But the pastors, they are sending the soul to hellfire. Because we don't want to believe on God. We don't want to get inside and be reading our Bible. But because we focus our life to pastors, pastor is not your God. Pastor is not your God. Your God is up. You can always pray to your God. Ask your God what you want. He will surely will answer you. No pastor. Pastor here, pastor tomorrow, pastor next tomorrow. My pastor say, my sister pastor say, my mommy say. Oh, children of the world and the children of God. Let me tell you. Pastor, e get name. Pastor, e get name. Pastor wife, e get name. Pastor children, e get name. Pastor workers, they get name. Wetin una see for life? Which load the devil put for una head? The pastor put for una head, wey make una no dey see wetin dey inside Bible, wey make una no dey know how to read Bible, wey make una no to pray for una heavenly Father. Which load the pastor and the devil put for una head? Una need to listen. I'm not cursing you people. I just try to strengthen you people, to tell you people the word of God. Where you are going to is hellfire. There is heaven, there is hell. Don't let them deceive you. And don't be a coward. When you be a coward, people will deceive you. The pastor will deceive you. The pastor wife will deceive you. The elder, they will deceive you. You see? Because you people put them pastor and elder. When Jesus was in this world, he called the children of God that go with him disciples. But we as human beings, we call pastor and the workers. But the time of Jesus is disciple, disciples of God. When you measure that name, it's very powerful. Disciples of God, no follower, disciples of God. You can say follower of God, that's fine. No follower of pastor. Follower of God is good. But when you say follower of pastor, you wrong. Because pastor is not your God. Pastor, please, all pastor in this world, please just go and read only Ezekiel. I'm just giving you this Ezekiel to read. Start from 15. You will see what God said you should do, you should not do. What God said about people of this nation and people that do such thing that is not glorify God. You will see everything, brothers and sisters. Just go ahead and be reading all those verses. You will see everything. Stop deceiving the children of God. Stop, you and your wife, stop deceiving the children of God. Stop. God said you should stop. God says stop. The house of God is very beautiful. When you get to heaven, you will not want to come back. When you get there, you will not want to come back. When you see it alone, without you not getting there, you will be rejoicing your heart. Your heart will full of joy, Pastor. You need to revise what you are teaching. Teach the true word of Bible to the children of God. Teach the true word of Bible to the children of God. It's very easy. Pastor, don't because of money be teaching the wrong one. Teach the true word of God to the children of God. God sent me to warn you people, pastor. Then I quote this verse for you people so that you can go ahead and be reading it. You see all pastors, you that say Christmas, let me start from there. You say Christmas is existing. No, no Christmas. It's not written on the Bible. I've already checked the whole Bible. It's not there. It's not written. How can you say you are celebrating Jesus? Jesus you don't obey. Jesus the world don't obey. A few world people obey. The real born again obey Christ. They know what is the meaning not to celebrate Christmas. They know what is the meaning not to celebrate Christmas, because God have already give us a command. What we will do, what we will not do. You see, when I use this broken English so that every nation will understand and understand what I'm talking about. Did you sin? Pastor, but you said you call yourself a pastor or a follower of God or a believer. You are celebrating Christmas. Is it written in your Bible? Why are you taking the children of God to hell? When they die, God will accuse them the day of that celebration happened. Because it's not written. How can you say you are celebrating Jesus? You see, some people call themselves a Christian, even though women that call themselves a Christian. You say you are celebrating Jesus. And why not? You need to celebrate Jesus. Come. Is it written on your Bible? Say you should celebrate Jesus. Is it written on your Bible? I'm talking to so-called, I think that this lady is a real born again. I think that you know how to read Bible. The one that say is, he always mention JJ Bonnie. Please help me pass this message to this lady in America. Since it's Texas, let me just help me to pass this message to this girl. His name called Joy Jerry. Listen, Joy Jerry. I think that you know how to read Bible. I know you had a film before. You say you are born again, but you before you don't know, you are not a born again. You act a film. I always follow you on your page. Look at the way you always say the word of God. But when I look the one you do now for this Christmas, they say they are Christmas. Is it written on your Bible? Say they should celebrate Christmas. God sent me to tell you, you need to pray for God to forgive you for that sin. But you have already done a good job. But for you to say, why not? They need to celebrate the day Jesus was born. They need to thank God. You put it in another side, they need to thank God the day of birth of Jesus. Did Jesus told you you should celebrate the day he was born? Did you know the day Jesus was born? Because you call yourself a woman of God. Because God said a woman should not be a pastor. So I cannot call you a pastor. You are a woman of God or a born again, just like I am. I'm a born again. Stop deceiving people. Who are you working for, Jesus or devil? Jesus or devil? Please, you to help me share this thing to Joy Jerry. Let him hear it and go get inside. As you are telling people to get inside to read Bible, you need to get inside and read your Bible. Otherwise, when the trumpet sound, you will see yourself to be blamed in just a little thing. You will blame yourself. All sin is a sin in the house of God. No a little sin. Sin is a sin. Even though you are a born again, you do a many job for God, or you do a signs and wonder, or you perform your miracle, it doesn't matter. When you commit a little sin, it will be count on God. God will count that one. It will be written in your book. A little sin, just like me. If I commit sin, it will be written as well. Just like you, you commit a sin. People that know you now, they will say, some people may not tell you. They will say, this girl, we'll see what she's saying. But my Bible didn't tell me there is celebration of Jesus. They will not tell you, but they will laugh at you. They will talk in your back. They will go and say it in your back. Be writing many things against you. But now I come to tell, because God tell me to tell you. God tell me to tell you, please, you need to stop that one. Go and just, you just get inside and read your Bible. As you tell people to get inside that be reading their Bible, so that they be not be children of the world. So you do the same thing now. You get inside and get your Bible, be reading. Because you have already committed a lot of sin. Now you tell God you have already separated yourself from the world. But now for you telling them to celebrate Christmas, say why not? They can celebrate Christmas. They need to celebrate Christmas the day Jesus was born, because he done a good job. He done many, many things in this world. But God doesn't say it. You should celebrate the day he was born. It doesn't matter. God done a good job. It doesn't matter what God did. But God don't tell you to celebrate the day he was born. For you saying that, it means that you are a Catholic church. You are attending the Catholic, the Italian church. Let me put it that way. Because all those church, all those ones, is them that make people celebrate the Christmas. Please, please stop. Please stop. YouTube, help me to share this thing to reach this Joy Jerry to where are in America, to understand, to go and get inside and read his Bible. As you say people to get inside, to be reading their Bible, you need to get inside too. Why are you deceiving them? You are sending people to hell. You say they should go and hell because they want to give you gift, or you want to take gift from people. Listen, all those things. When we die, or when you die, that things will not take you to heaven. You know, God will accuse you for you doing celebration, for you telling them say yes, why not? They need to celebrate the day Jesus was born because he done many jobs. But God doesn't tell you that. It's not written in the Bible. He said no any celebration should perform. No any celebration should take place. No any celebration should perform or take place. But you say, I think you are educated more than me that speaking to you. But your education now, it seems like you are going wrong. That is your own message. That is the message God give me to tell you. You need to get inside and pray for God to forgive you. To forgive you and stop telling people to celebrate because God done a good job. You just use that one, say God done a good job. So they should go ahead, be doing such of evil, be doing celebration. When they do celebration, because of the devil, God said no any celebration. God give Israel the day God free Israel. He said they should put that day as the day of remembrance, which you know Bible more than me. That is yours. I just give you this message. You need to go get inside and get your Bible, be reading. Okay? Thank you. So I come to the children of God, brothers and sisters, you need to repent. You need to repent. You see, many people, they are going wrong. In the house of God, they are going wrong. I know some people want to just to please themselves and to please their children. It's good to please yourself and please your children, but it's not the word of God you will use to play as a toy or as just a game or as a phone. Before you say anything or you do anything, you need to get inside and read your Bible. If your Bible permits you to do what you want to do, you can go ahead. If your Bible don't permit you, don't do it. Don't do it. Stop. Stop. It doesn't matter. Stop. You can do it in your house. Stop. You can say, "Okay, God, thank you. You give me more year." That's fine. God understand that one. Because it's a year. You pass that year. You can say, "God, thank you. I do the same thing. I thank God." So you cannot say celebration. That celebration, people will drink, people will drunk, people will do all sorts of evil. The devil property, they will rub it on their body. The devil cloth, they will wear it. That is red. That come from devil. Red. It's devil cloth. Red. You see the cloth they put on as the day Jesus was born. It's red. It's a devil thing. Celebration. That they drunk, they do all sorts of evil. God doesn't want his children to be commit a sin. Because when they drunk, you will see some people, they will even pass away. Some people, they will kill themselves because they have already drunk. They have already drunk. They cannot control themselves. So that's it. You see, these people that naked on Facebook or Instagram or whatever, brothers and sisters, go and read Ezekiel 15. Go and read Ezekiel 15. Then you will see everything there, what concerns you that are naked in Facebook, and what concerns the whole mother that gives birth to you. Because I get inside my Bible to find this thing very, very well. So I already got a message from you, and God give me that message. So just go. You say you know book, you know how to speak English. You that come from Italy to UK, Wetin dem say dem call your name? This girl that have this four corner nose. Na I go call you because me no know your name. So you don born. So you born, the man no marry you. So the man no marry you. So you stay for Italy, you no fit get money. You come say na YouTube na you wan come make the money, money wey you no make for Italy. Money wey you still come UK, you no fit make that money. Then you come say na YouTube na you wan make am. So this message, e come from you. Just go and read Ezekiel 15, start am for Ezekiel 15. You go see all the whole thing, all the whole system you perform in Facebook. You go see everything, and the one that concern the mom that give birth to you. The one how God take condemn the things wey you do. Now we know some people fit, you fit wear cloth short, that one different. But this one, you naked, you bring your body come out. You naked with pant and bra. So just go Ezekiel. Just like at that, wetin dem say dem dey call am? I don talk your, just go there, my sister. You be Benin, abi half Benin, half Ishan or half Urhobo, na you come from, come, me no know. Because your nose resemble Urhobo. So me no know. So na me call you like that. Because if you be real Benin, you no fit come dey mess up, dey disgrace Benin. You no fit mess up, dey disgrace Benin. Man wey you born for, e go see you for Facebook, e go laugh, e go call all him friends, say make dem look you. He tell una say this woman na stupid woman. E go say, "See you, see am. Na this one e do for him house, that's why he leave am." Na be your own. You see wetin dem say dem dey call that one? Say na, dem say na Chichi, abi? Na Chichi dem say you call you. Chichi, all the Igbo people. You see, all Igbo, YouTube, help me send this message to Igbo. You see, all Igbo, Onyamiri people, all Onyamiri wey dey our country, Benin. Una see, any small thing, una go say Benin. Any small thing, una go say Benin. Una see una life. Una see una sister Chichi, na so dem dey call am. That one wey be like he goat, wey be like goat, e resemble goat. E no be even goat sef, na pecora. Una know wetin be pecora? The other one wey be pecora na, una know am. E resemble am, goat and pecora na just like the same. You know am, una Chichi, e resemble goat. The same eyeball with goat, the same nose with goat, na im Chichi get. The same mouth with goat, na im Chichi get. Na Chichi dem say dem dey call im name. Una see una life. Any small thing una say na Benin. This one na Igbo now. You see una sister, me I call her una sister, no be child of God. You see as Chichi just naked himself for Facebook. He naked himself. He fit do one video, he start to dey cry. Say, na so, na so, na so priest cheat o, na so he no do this one o, na so he cheat o. He just want just to get money. Money wey go go chop for head. God tell me say make I still warn you again. Chichi, you need to repent. Chichi, you need to repent. Your thing wey I see yesterday, as I take see you, you need to repent immediately. You dey call Chichi, you need to repent immediately. Just go church, go pray. Confess that sin wey you don commit. God go forgive you. God go forgive you for your sin. Your own na e worst. Igbo go say na Benin, everything na Benin. If Ishan do something, dem go say na Benin. If Urhobo do something, dem go say na Benin. All the whole tribe wey dey Benin do something, dem go say na Benin. See una sister now, Chichi. Una wan cover for am. This one una no fit cover because everything dey alive. Wetin una go do concern? Una see say Benin no do that one. Even though this our Benin, e no do the thing wey Chichi do. The way wey Chichi talk, that one no perform am reach am. You see say na Chichi come be number one. Na him come be number one. Then that Benin go come be number two. Followed by the one wey train them, come be number three. The one wey dey Spain come be number four. That one dey insult people, e dey talk anyhow, no problem. No problem. God say me I tell una say no problem. If una die, una come meet am. Jesus say if una die, una come meet am. Una story no go ever finish for my mouth. Unless una just pack una thing, una go just enter house. People go hear say una don close una account, una no dey come Facebook again. Because una be disgrace. All Igbo, una see una sister Chichi. Una see wetin e dey do for Facebook. Wetin una come talk na that one no be Benin, na Igbo, Onyamiri people wey dey hit person. Chichi no come see human being eat again. E no come see person eat again. Come say, okay, the next thing, e wan eat YouTube. E wan come out, e wan tell YouTube say e go eat them, e go do whatever e like. E wan send all the old men go hellfire. E wan send women go hellfire. No worry, Chichi, you are a good woman. So you no see job, work. You no see man wey marry you for house. If you know say you no see work, make you pack your thing, go Igbo land. No need of you stay in Europe. Pack your thing, go Igbo. If na desert you pass come, na Libya you pass come, now you come dey mess up. You better pack your thing and go back to your town. If your mom, your family dey alive, follow dem dey trade, you go get money. For you to be naked in Facebook, it's not good. I greet you all. You need to repent. Jesus tell me to tell you, repent immediately.